This station is now the ultimate power in the universe. Assalamu alaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh orang Kota Marudu tinggal Jepun. Apa tu? Follow Johan's Journey mempromosikan Omri Japan di YouTube. Iya, dan subscribe, like dan share di semua media sosial mereka. Dan jangan lupa juga lah, tu subscribe tu apa tu? YouTube yang bernama Lagu Dari Langit. Now on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ni tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Assalamualaikum warahmatullahi people. Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast in Sabah. Podcast nomor 1 di Sabah, yang paling nomor 1 di Sabah, yang podcast nomor 1 di Sabah. Kira. Ya, dan nomor 1 di Malaysia lah, Pak. Ya lah, pernah. Oh ya, pernah. Beberapa kali lah juga di Malaysia di Apple Podcast lah kan. Yep. Anyway, how's life? How is your life? Life is good. Anyway, di sekolah tengah sibuk sukan. Ini kira bulan-bulan sukan lah sekarang ni Zala. Ya. Jadi aku pun tengah di Padang berapa hari sudah ni. 2 minggu sudah aku terpunch in. Sebab sampai je terus pergi Padang. Itulah kau galap. Gelap is my name. Misalnya kalau remisak pasti. Gelap is my middle name. Ya, tapi kau kan tidak sukan ke kau? Saya tahu lah kau SKM and all, tapi mesti ada juga kan aktiviti. Ada. Saya latih budak, bukan latih lah, bantu latih lah lontar peluru lah. Oh, kamu antar lah nanti. Ada lah. Okay, what else? Selain lontar peluru, lompat jauh gitu? Lompat pagar ada, lompat jauh ada, 100 meter ada. Lompat tinggi kan lompat pagar 80 meter? Pagar. Oh, berpagar. Ya. Lari berpagar 80 meter. Iya. Okay. Lompat pagar. Lompat pagar tu macam kau curi mangga, kau lari, kau lompat. Macam Eddie Kanau lah. Iya, kan yang pakai orang tu. Adikan apa? Yang kes rasuah tu. Oh, itu. Alah. Sampai jadi Shaolin. Ya, semua tu kan. meme tu. Ya. So, walaupun kau punya sekolah SKM, bagi yang dah tahu SKM ni maksudnya sekolah kurang murid lah kan. Iya. Jadi kau akan hantar juga lah. Selanjutnya berapa banyak acara yang kamu hantar? 100-200 kamu hantar kah yang lari? 200 saya nak tahu. 200 macam ada kalau nasi silap saya tinggal latihan. Ada. So lari 100-200 ada. Okey. 400 4 kali 1? 4 kali 1 macam tiada. Dah cukup. Nah cukup. Lompat tinggi tiada, lompat jauh ada. Because of facility was it? Facility. Lah. So yang lompat tinggi ada tu dulu, tapi sudah kena. Entah pi mana sudah tu, bedding, tilam semua tu pi mana. Zal macam mana persiapan kau punya sukan coming sukan? Kami semua acara kami hantar. Macam biasa, okey. Acara-acara balapan tu semua diantar, olahraga tu kan. Wow. Kalau permainan bola jaring, alright. bola baling laki perempuan. Wui nah. Iya, bola baling kami bola ada sepak, juga. bola sepak tidak. Okey. Nah, itu je ting sebab. Oh. Bila kami sudah pasukan ni kan sebenarnya aku rasa tersisih sekarang ni. Sebab kenapa? Sebab bidang saya bukan tu bidang tu. Jadi betul lah. Saya dah cakap lah, boleh saya melibatkan diri dong, welcome. Cuma tugasan sekolah, tugas hakiki. Saya tidak boleh keluar dari sekolah tinggal macam dulu lah. Jadi ya, itulah. Kamu kan pentadbir. jadi sedih sikit lah. Faham. Ya. Kecuali kau pegang pergi kokem ada chance sikit. Ada chance sikit. Tapi masalah dia aku berhabis sudah promote tidak siapa mau. What the heck lah. Ya sebab kita ni sini macam kita sports orang sukan lah, kita orang sukan lah. Yeah. Kau all rounder kan? Ya. Orang e-games. Saya bukan all rounder, aku perut round. Ya. Kau sudah tough bah sekarang. Kau sudah kurus. Ya. Krik. Yang
tangan tu yang bermasal menutupi perut lah. Jok, angkol. Bertemu kita di season 8 episode yang keempat. Wow. Sedar tidak sedar kita ya. sudah Wow. Sudah coming to sudah eighth coming season. dah. Dan kita ada banyak traction lah, especially daripada Singapore. Banyak rakan-rakan daripada Singapore. Kita ada Abang Osman dari itu. Kita ada banyaklah kawan dan kita ada banyak engagement bersama diorang macam Ahmadul Amin kan. Ya. Konser dari itu kita ada Abang Osman, Sedap suaranya. Mizan, kita ada dorang Jenny dari Saban SG kan. Ya, betul. And also quite recently yang baru-baru ni ada berkesempatan lah jumpa Ustaz Nuzan. Dia turun di Sabah. So masa dia turun di sini tu dia, sebelum dia turun dia tanya macam-macam. Dia last minute, kalau nak kita boleh buat range yang bagus-bagus juga. So dia last minute dan dia datang sama wife juga. Dia memang mau kira macam personal individu punya travelling. Yet dia datang dengan family kan? Sorry. tidak, dia dengan wife saja. Wife saja. Baru saja aku cakap tadi. Kau punya telinga mana? Sorry. Dah, Saya fokuskan kopi. kau kena vertigo effect kah? Well anyway, so dia sebelum dia terbang, dia tanya lah macam mana kalau sampai Sabah, what should I do, dia bilang. Memang dorang memang mau spend masa di Kundasang lah. Kepada pendengar-pendengar yang tidak tahu Kundasang ni, Kundasang adalah tempat di mana Gunung Kinabalu itu berada lah. Ya, Ranau dia kira macam di Kundasang, Genting Sabah. Highland lah. That area lah. So dia sejuk dan berkabus. Jadi dia tanya saya macam apa yang perlu saya buat, macam mana ada tak kereta kah atau macam mana saya perlu cari tour guide kah atau macam mana. So saya recommend dia tour and car, which is ada kontak kami lah yang kami biasa pernah kasih kawan dan pernah guna juga di KK. So dia bilang betul bagus juga. Betul, boleh Ricardo, boleh. Yang penting Ustaz yakinlah dapat drive apa semua. Boleh. Tapi boleh tak Ricardo kalau kali ni kalau boleh tak saya nak yang kereta besar sikit, sebab tahulah di Singapura ni tak ada kereta besar-besar, biasa-biasa saja. So dia mau yang saya cakap lah SUV ada tak macam Revo kah, dia bilang gitu lah. Ui. Triton kah? Triton kah, dia bilang. Jadi saya bagilah kontak itu. Dan dia dapat juga, dia naik Revo masa tu. Ui. Dan dia main drop gear, dia bilang. Dia memang suka road trip. Wah. Because dia driving juga. Dia belajar all tu. Because dong dia biasa dia geografi yang begini. Dong bukan geografi yang sebegini bayang. sama dong mendatar. Ya, mendatar. Dong tidak bukit bukau, jalan pun lurus. Semua jenis ada. Ya. Kamu rasa jalan pergi bulan pun ada. Itu yang selalu lah. Kebanyakannya. Kebanyakannya. So kita ni astronot sebenarnya. Ya. So, iyalah. Jadi pertama sekali aku advise dia untuk sewa kereta instead of menumpang ataupun naik coaster bus ataupun yang turis punya bus and everything, sebab payah. So dia betul-betul berterima kasih. Lepas last tu kan dia cerita betul lah, this is the right decision yang saya buat lah. Luckily Ricardo kasih advice begini, dia bilang sebab tiada time consume. Bila kau macam kita travel lah, kita tidak perlu ikut-ikut orang. Kita mau lambat kah, kita mau awal kah, yang penting kita selamat sampai. Timing ngam okay. Sendiri set schedule. Sebab biasa juga kalau kita travel, let's say luar negara, kalau kita ikut travelling agency, kau terpaksa lari sana, lari sini, ikut bus. Lepas tu time kau kosong, tempat yang nak ngam, you know. Bila ada ni, kau punya barang kau sendiri letak apa semua. So dia sangat berterima kasih lah. So first and foremost dia sewa kereta. Lepas tu Ricardo recommend me places di Kundasang. So saya recommend lah Kundasang Guest House juga, tempat kita yang biasa kita buat. Dan juga beberapa yang ada orang bilang kira ternama juga sikit, iaitu Mountain Valley, macam Mountain Valley Resort. Dan ada beberapa places lah, macam di Sulap pun saya bagi juga. Sulap, yeah. So saya recommend Mountain Valley by the ratings on bookings by Trivago and everything lah. So dia contact Mountain Valley, tidak respon. Saya contact dorang, mula-mula tidak respon on WhatsApp. Saya DM balik-balik sampai saya bilang, oh no, saya sudah WhatsApp and everything. Saya punya kawan daripada Singapore, Ustaz Nuzan ni dah dapat, kamu tidak respon. Dia bilang, saya cakap begitu. So okay sir, okay, my name is Sabri. Okay, kami akan respon. This is Ustaz Nuzan number, please contact them. They're coming from Singapore tomorrow, saya bilang. So pagi tu yang besok dia sebelum dong terbang baru dong dapat confirmation. And then what I heard semalam NJU live di Clubhouse, they don't mention kita lah, kita boleh podcast, they didn't mention us. Thank you. Dia kirim salam juga, Kenny and Faizal. Waalaikumsalam. Dia kirim salam juga. Kirim salam. Dan juga dia cerita semalam, dia bilang, oh Ricardo dia gertak baru saya dapat bilik lah, baru confirm. Kalau tak dapat bilik lah, orang gelak-gelak, ketawa-ketawa lah gitu. Abang kawasan. Abang long lah kira. Tapi kita memang macam gitu kan, apabila kita ada guest, kita akan cuba yang terbaik untuk assist. Dan orang bilang kira guide orang lah mana yang sebaiknya dan
secantiknya lah perjalanan itu. That's what makes a Sabahan. Saya even saya come out with itinerary juga. Yang mana dia sampai jam berapa apa semua saya kasih yang penting kamu perlu pergi sini. So dia ada beberapa tempat yang dia mau pergi. Dia pergi ATV di Kundasang. Oh sudah. He went to dia sudah 2 jam dia habis main ATV dia dengan wife dia. Lepas tu dia juga pergi Fasa Filipina yang saya recommend. And I recommend diorang stay di Le Méridien juga, which is the center, dan kau walking distance untuk pergi pasar malam dia, pergi pasar Filipin, pasar Krepek and everything. Besok masa diorang di Le Méridien tu saya sempat pergi, I drove with producer pergi sana, tapi saya berjumpa sebab sudah kira malam juga, dan memang di lobby lepak chill kami memang cerita lah, memang dia peluk and everything, memang dia cerita lah, dia bilang saya betul-betul berbesar hati lah kamu dapat tolong perjalanan saya ni pergi Sabah, dia bilang. Jadi dia cerita, dia bilang, oh kalau kita baru podcast travel and tour ni macam bagus ni. Okay. So dia bilang begini Zal, dia bilang dia selalu kasih kahwin orang. Dia kan majlis macam fatwa, majlis agama di ahli masjid di Singapura. So dia selalu kasih kahwin orang lah, kira nikahkan orang lah. So selalunya kira macam Tokadi lah ni kan. Macam Tokadi, dia imam juga apa semua. So dia saya boleh recommend sebab kebanyakan diorang akan travel, tapi kadang-kadang tidak masa untuk pergi yang jauh, dan mungkin time consume, financial punya juga constraint lah. So Sabah at least everything is dia rasa semua murah, tempat tinggal dia pay 180 begitu for one night, tapi ada dinner for 2. Which is in Singapore dollar lah. Converted here it's a bit pricey, tapi for them it's okay, which is good lah for them. Even kalau sewa kereta pun kau dapat per day dalam 350 to 400 lebih kurang begitu ringgit. So kalau dia ambil 2 hari pun murah. Still cheap bagi orang. Still murah. And dia dapat price, if I'm mistaken, tidak sampai 300 dia punya flight pergi balik dengan wife dia Sing dollar. So you imagine that murah. Mountain Valley ada sedikit pricey, dia dapat, if I'm mistaken, macam dia dapat maybe 200 kalau begitu per night, still cheap jugalah kalau betul. Mountain Valley Resort is like 5 rated punya kalau stars. It's a pretty nice place. Yang kamu boleh nampak di Kundasang yang dekat jual-jual sayur semua tu kan, jual-jual bunga tu kan, naik atas di tepi tu. Yang Bundu Tuhan tu, area Bundu Tuhan. So the whole trip Ustaz Zuzan dia memang bercerita pasal how connection yang kita dapat buat engagement daripada podcast kita dengan NJU, dan macam mana boleh berkenal melalui medium ini, dan dia boleh minta tunjuk ajar. Kalau bayangkan kalau dia orang kosong-kosong datang. And for that juga masa Abang Osman datang pun, selepas Abang Osman datang ramai juga yang bertanya, kami akan datang, dia bagi itinerary juga apa semua, minta tolong lah. So I always recommend, kita selalu recommend lah. Kalau kamu datang sini, bagi aku the best way is kalau kamu sendiri, kalau macam tidak ramai, boleh sewa kereta, small packs lah. And then you guys need to know Singapore is allowed, dia orang punya license allowed sini, Malaysian punya license pun allowed di Singapore. Yes. Australia pun, New Zealand pun kan, Malaysia pun boleh guna kan. Yes, betul. So tiada masalah dari segi itu licensing. No worries. Yes, and kita ada kontak juga yang bagus-bagus, yang orang bilang trusted lah kalau mau turun sini. Bukan scammer lah. Iya. Jadi kontak lah Kinabalu Podcast Travel and Tour. Dah lama kita jadi company ya. The cheapest, we give the cheapest rate lah. At least kita punya servicing kita adalah guiding kamu punya mana kamu pergi. Mungkin kita boleh buat booking juga untuk orang apa semua, with proper apa ni orang bilang deposit kah dulu apa semua, down payment and all. We try to help lah, no problem. We the middle person lah. We help lah. Betul. So sebelum kita cerita places of interest ini, let's talk nearby yang di KK dulu. Kalau macam di KK kan, what would you advise kalau mau pergi? Di mana kalau orang start turun di KK, where should they stay? Di mana tempat kau rasa yang perlu dong pergi? Wow, where should you stay ya? Since kalau saya macam recommend based on kau punya budget lah kan. Saya tengok macam like Singapore dollar is higher than Malaysian dollar, so you can stay at a lot of nice places lah. Kira macam Le Méridien is one of them. Promenade okay lah. Sutra Harbour Harbour saya baru pergi recently kan. Memang promo. RM500 jadi macam 200 lebih gitu kan. I used to stay juga begitu bila promo, okay? But now kan macam down sikit lah quality dia. You stay di Sutra Harbour kah ataupun di Pan Pacific?
Not Pan Pacific. Oh, Magellan. You should Magellan. stay Pan Pacific. Pan Pacific is better. Sebab dia better. lagi baru kan. Dia diperbaharukan sudahlah. Ya. So Magellan dia rebranding macam lah. ada Old school sikit. Old school sikit lah. Lighting All big kuning. tiles yang besar, marmar. Sekira macam I step in kan macam ini di Mexico ni. Kartel ni kalau kau buka di bawah ada kokain kan tak lah. Ada kondom semua. Tapi dorang sana dorang menang service dorang menang dan juga the views lah. Yes. Views tu menang lah. The famous Borneo sunset. Actually that's a term. Oh. Itu memang Moto dorang satu lah. term. Kita punya sunset di sini ni kena dub one of the popular ones in the world. In the world. Oh. Dipanggil Borneon sunset. Oh. Jadi orang Borneans. datang sini memang untuk tengok sunset. Okay. So next I recommend Tanjung Aru lah. Okay. Tanjung Aru, and then kalau mau jauh sikit yang lebih kepada nature sikit, Nexus Karambunai. Yes. And what's that? yang Apa tu? Rasaria Resort. Rasaria Resort. Yes. And another one. Yang ada pool tu Zal? Yang kita aku recommend apa? Borneo Beach. Borneo Beach. Borneo Beach Villa kan? Yes. Yeah. Another one, Le Marriott. Oh, Le Marriott? What is that? Marriott Bukan Le Marriott. lah pula. Itu dia. Marriott Hotel. Marriott di atas Oceanus kan, di sebelah dia kan. Yeah. Another one kalau kau mau lagi private, baru-baru pergi juga Sinurambi Bed and Breakfast. Wow, okay. That one dia memang private. It's a bed and breakfast owned by a English man and his local Sabahan punya wife. Okay. Yeah, and What is so nice about Sinurambi? the view Okay. is on top of the hill. Ada pool, Mm-hmm. ada tempat masak outdoors. It feels like you are having a personal resort. Okay. Dia punya tempat viewing dia lagi untuk tengok sunset Itulah semua. Sinurambi tu. That's the Yes. meaning of Sinurambi. Okay. Sinurambi ada, dia veranda kan meaningnya kan. Yeah. The veranda you can view. Serambi rumah, lebih kurang gitulah. Oh, okay. Yeah. So kau boleh dari view you might not know the places, but Kinarut, KK City, Okay. up till Torrance, Pangar. Oh. That luas. Boleh nampak ah. Wow. Nampak semua. Okay. So how's the road going there? Road going is it there okay memang- ataupun Boleh lah. bumpy? Boleh lah kalau kau pakai macam kereta kecil, for example like a Corolla ke Almera ke. Corolla. Yang baru kau pergi hari tu. Yeah. Ya, baru saya fikir itu. Ya. Oh, apa nama tempat dia tu? Sinurambi Bed and Breakfast. How much is the rate? Ya, rate dia. Rating dia untuk satu bilik lah. Bilik dia ada kitchen semua kan. Ya. Very tastefully decorated, cantik juga decorationnya semua. Untuk 4 orang 570 untuk bulan Jun punya promotion. Nak tahu bulan lain lagi berapa promotion dia, tapi check out Facebook dia orang lah. 570 tu sekali breakfast ke apakah? Termasuk breakfast. Ya, tapi for Muslim, breakfast kamu ambil continental breakfast je lah. Yang breakfast yang macam yang ada apa yang mau masak tu kan, dia ada bacon lah. Oh. Bacon babi ya. Yalah, ya. Itulah. Okay. Yeah, so if you want bawa sikit makanan ke pergi sana kan untuk masak-masak and bring your own cutleries kah. See how lah. But the view is worth it. Okay. Yeah. And also got pool and everything. Ada kan? pool semua. Ada barbecue punya areas and everything. Barbecue areas Well, semua. things yang orang luar, especially macam orang luar yang tidak tahu pasal Sabah is very multi-racial, multi-religious punya negeri. Yep. Yang mana kami pun ada saudara ataupun cousin yang rapat yang masih yang also beragama lain, Kristian, ada juga masih Chinese atau Hindu atau Buddha and everything. Dan ada juga yang belum ada agama, like pagan. Yes. So sini sangat orang bilang keterbukaan dia sangat masih orang bilang worldwide lah. Wah. Worldwide lah pula. sangat wide lah, Yeah. broad and wide lah. Yeah. Jadi jangan heran lah kalau di sini ada macam sometimes resort dorang prepare two kitchens ataupun cutleries yang kau kena pilih. Ini bagian yang non-Muslim, yang ini yang Muslim, which is they still respect and each other pun respect each other lah. Yes. Definitely. And also I would advise juga beberapa cultural village di sana, macam Monsopiat Cultural Village. Kalau dorang want something yang very culture lah, sampai kau kena sambut, kau kena ada tarian lokal, kena kasih cuba tu Magunatip, which is tarian yang pakai bambu tu, pakai bulu. Dan I think selain daripada itu, macam Gaya Street every Sunday. Kalau kau kasih ngam-ngam timing kau berada di sana, kau akan pergi Gaya Street yang masih lagi
dari 1940s 1950s masih benda yang sama dorong buat di Gaya Street. Ui, dari 1940s ah? 1950s, 54. During that time dorong sudah started itu Gaya Street daripada kecil-kecilan sampailah sekarang dikekalkan dan di road yang sama, di jalan Gaya yang sama. That's why they call it Gaya Street lah. So itu antara tarikan kalau di KK area. Kalau food, I have to say banyak orang cakap kalau di pulau ni makanan dia seafood kan. Actually banyak makanan lain juga bukan seafood saja. Dan kalau seafood memang berlambak. Kita boleh recommend juga beberapa tempat. For me macam restoran masakan sedap yang ada di Lintas. One of my favorite yang very affordable. Kau tidak perlu pergi tepi laut untuk makan seafood. Gayang also ada. The crab apa in the middle of itu pun ada. Banyak lah, actually banyak. Sangat banyak. Betul. Seafood heaven lah. Alright. Now let's talk about kalau dorong ke Kundasang, apalah dorong mau pergi. Kita sudah cover sebenarnya ni macam season 3 kah. Kita punya sound not really that good lah, tapi let's recap balik lah sikit-sikit. Let me start dulu. Kalau saya, I prefer Kundasang Guest House juga, tapi saya prefer juga, saya kasih recommend juga kepada yang kalau mau try yang lain juga tidak masalah. Sebab Kundasang Guest House dia menang view lah. Yes, view. Dia menang view. I think service pun bagus. The house also nice. Cantik. Kolonial. Dia minimalist juga in terms of dia ada juga dia punya kitchen, small kitchen, ada juga dining dia, ada juga macam dia punya living. Lepas tu balcony dia menang lah. Kundasang Guest House. Kalau mau check boleh check kami punya di Instagram, ada kami pernah post juga tu. Our time di sana. And kami pernah podcast sana. Secara live lagi. Sajuk. Masih lagi lagu dari Langit punya podcast kan masa tu kan. Sekarang sudah kita boleh podcast. Ini cerita dapur neta. Punya segmen. So selain daripada itu, yang aku pernah stay lah, aku beberapa yang aku ingat yang pernah stay di sana adalah di Sulap. Di Sulap saya belum pernah. Di Sulap ni dia macam rumah 2 tingkat tapi dia ada attic ataupun loteng. Bilik dia di loteng, ada 2 bilik, ada 1 bilik di bawah, ada beberapa lah sebenarnya, tapi ada yang salah satu yang rumah kami stay itu ada bilik di bawah. Lepas tu ada toilet, ada kitchen. Lepas tu ada tangga naik ke atas pergi attic. Itu loteng. Di loteng tu kau tidur terus. Dia macam betul-betul US style lah. Kau tidur dalam keadaan. Yang bagus lagi di Sulap ni dia ada 2 kan. Yang lama dan yang baru. Kalau yang lama tu, kalau lama atau yang baru tu yang kau beli, kau ada akses terus pergi dengan sungai, tepi sungai. Yang baru. Yang baru. So sangat-sangat sedap lah. Boleh mandi sungai kah? Yap, boleh. Kalau kau tahan sejuk. Kau minum ke sungai pun boleh kan? Kalau kau tahan sejuk dia sana. sana. Sangat sedap lah airnya. Kau berendam. Kalau macam kita 3 soy lah, lemak banyak kan. Berpeluk lah kita kan. So kita tidak perlu berpeluk lemak kamu dia berkabur lah. Adakah itu salah satu teori untuk hilangkan kegemukan? Lama kita duduk sana kan ada minyak tuh, aku nampak. Minyak hitam lah gitu. Bukan minyak keluar, dia akan jadi tepu. Kalau kamu tengok yang timbul minyak, tuh. Kamu minyak yang apa itu keluar macam tu kan, kau pergi di Gurun Sahara, bakar kan baru. Lepas tu tiba-tiba kuning-kuning kan, oren-oren kan, rupanya terbirak cair. Ada kacang hijau lagi. So di Sulap, and also ada baru-baru last year, masa hujung tahun tu ada the whole family kami punya trip lah yang stay one of the place, nama dia Bayu Sri Villa di Bayu. I forgot the name lah. Tapi I will recap later. Tapi I think Sri Villa di Bayu, Sri Villa, something like that. Macam yang D apostrophe B-A-Y-U. Di Bayu Villa. Di Bayu Villa, something like that. Di Bayu Villa, Dia, kami ambil yang rumah paling the most expensive one sebab kami ramai kan. So dua tingkatnya 1,000 lebih lah, 1,200 satu malam. Tapi worth it lah kalau ramai-ramai keluarga. Macam kami ada 4 keluarga hari tu, bagi-bagi 200 lebih seorang dapat cover sudah. Dia punya places ada sedikit susah mau masuk, tidak dalam map. Simpang dia aku nampak. A little bit far, tapi kau betul-betul kau melekat sama di tu gunung sudah. Masuk di Mesilau tu kau dekat, kau kira melekat sama gunung, kau tengok di atas kepala kau satu gunung. Dia di kaki gunung. Kaki gunung. Dia di kaki gunung. Ya, dan good thing kau betul-betul macam tengah hutan lah, betul-betul rainforest lah. I recommend kalau banyak juga room dorang, ada juga yang 100 over punya room pun ada, tapi kami ambil yang rumah lah masa tu. So if you wanna stay there, ambil 2 malam supaya the next day kau dapat rushing.
And kau stay sana, enjoy to forest punya the sound of the birds, the sound of ada sungai juga di bawah dia. Yep. And also diorang ada macam kolam-kolam ikan yang all the koi carp and everything juga. Dia ada orchid punya garden dia di sana. And the good thing about di sana, out of di dalam-dalam tu diorang ada cafe diorang. So kau boleh minum kopi kau tengah sejuk-sejuk. Memang awesome place lah to go. Oh, Di Sri Villa, di Bayu Villa something like that. Sri ada Sri something, I forgot lah the name, man. Seriously. So itu dan untuk makluman semua juga, kalau mau pergi Kundasang ni kebanyakan orang akan stay homestay. Kebanyakannya homestay, bukan orang cari bilik kalau sana. Sebab harga dia bagus lagi kau ambil homestay sebab dia harga sebiji rumah. Betul. Tapi kalau kau mau hotel juga, because you like hotel for some reason, you love hotel. Apa dia panggil sekarang ni? Perkasa Hotel Mount Kinabalu. Dan di bawah Perkasa Hotel Mount Kinabalu tu ada Pine Resort kan? Kinabalu Pine, ya. Tapi Perkasa macam dia ada sediakan macam yang rumah-rumah juga yang Dia ada tepi-tepi tu kan? Okay. Sebiji juga. And then another one yang saya pernah tinggal, I don't know masih ada ke tidak, tapi the view is nice. Dia ada macam like apa tu? Veranda juga. Pagi-pagi kau keluar kau tengok memang satu biji gunung sana. Okay. Crystal Hill Resort, if I'm not mistaken nama dia. Kalau masih ada. Yes, Crystal Hill. Crystal Hill is okay. Saya pernah tinggal Celine Resort Kinabalu, not bad juga. Dia satu rumah, facility semua ada, kitchen ada, luas, 2 bilik, living room dia boleh jadi bilik juga. Dia ada foldable sofa bed. Yang saya pernah tinggal lagi Strawberry Garden Hotel. Mau panggil dia hotel boleh lah, dia lebih kepada macam homestay lah, tapi macam hotel lah gitu, style dia lah. Zen Rose Cabin tidak berapa okay. Masih old school, dia upgrade kan? Masih old school dan dia macam kau tidak nampak gunung bah. So dia on the side bah. Dia ada hill lagi di depan dia. Tapi dia memang dulu lah, that was like 10 years ago. Dia macam betul-betul macam Zen Garden, macam jipun-jipun lah. Tapi kalau mau feel jipun-jipun tapi di Kundasang, Sabah. Yang terkini itu kan? Yang terkini itu Hidden Hill. Hidden Hill. Hidden Hill, okay. Kau boleh sewa semua kimono dia tu. Kau mau jadi anime, pergilah sana. Kau feel macam jadi orang Jepun lah. Nani? Omae wa mou shinderu. Nani anda yo? Hatsareba. Sana pelayan dia macam Mario Ozawa juga. And don't forget Honon Ridge. Yes. Aku ada pernah stay satu malam sana. Orang banyak camping di situ. Tapi kami ambil bilik lah hari tu. Besar bilik dia apa semua. Dia memang macam cottage. Di bawah dia ada cafe. Ada tempat kau orang bilang ada dia punya living room besar. Boleh tengok TV apa semua. Dia style very style cottage style lah. I see. Which is tempat dia memang cantik. Dapat view juga. A little bit far from daripada Kundasang. Sebab dia di Bundu Tuhan sebenarnya. Berdekat, Dan jalanan dia jalan kampung yang agak sempit bagi aku. Tapi macam mau 30 ke 40 minit lagi untuk masuk sana daripada simpang Bundu Tuhan. Tapi once you get there memang awesome lah Honon. Memang boleh camping kan? Yes, camping. It's a camping ground yang famous lah sekarang. Yeah. Also Calvert View, if you guys interested on Calvert Views, kamu boleh stay dia. Ini hotel dibuat daripada sebiji kalbut lah orang bilang kalau Sabah. Kalabot bilang kalau kalabut lah kan. And also semua benda ni kita mau cerita lagi banyak nanti Kota Belud Faizal boleh touch base on Kota Belud punya. Free time bro. Free time. Saya tambah satu lagi boleh? Okay. Before we take a break. H Benjamin Residence Mount Kinabalu Kundasang. Itu kami selalu pergi sana makan. Belum lagi stay. Tapi dia diperbuat daripada batu-batu. So it kind of feel like you are in the US. Wow. Dia di cover oleh What is the name again? H Benjamin. H Benjamin. Tu ada dalam juga top rated juga. Top rated juga. Trivago. Dia di cover oleh pine trees kan. Cantik lah. Macam kau berada di New Zealand lah. Sort of like that lah. Lebih kepada Kanada lah I think. Canada lah. Alright. Tinggal tiada ice lagi. We're gonna take a short break. Of course pelajar kami adalah orang Kota Merdeka tinggal Jepun, Johan. Yes, check out dia punya YouTube, macam-macam travel vlog yang dia buat lah, style documentary juga, so you can check it out and feel the vibe of living in Japan for yourself. Kalau mau tengok macam mau tengok video-video dia apa semua kan, pergi di dekat YouTube channel tu Lagu Dari Langit. Sana dia ada sudah khas untuk dia punya playlist, playlist di sana. Orang Kota Merdeka tinggal Jepun. Jadi ada berita baru daripada Johan. Nanti kita cerita di part yang kedua. Jangan kemana-mana. Kita akan kembali selepas ini.
Hi, my name is Amadul Amin from Singapore, and you're listening to Kinabalu Podcast, #1 podcast in Sabah.